اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، يا ذا الجلال والإكرام. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Jawmiraawo wi'i, waato, وما أنفقتم. Naa o wi'no keenya, وما يذكر إلا أولو الألباب. Sey illa koyna أولو الألباب, jam'en ngeeɗi hakkiilo. أصحاب العقول يذكر woni ko waajititta bee bolwanɗe. To sey o tokkini o wi'i, وما أنفقتم من نفقة, waato, أو نذرتم من نذر, on nyamnataako, من نفقة, nyamndu, أديتم, waato, من زكاة أو صدقة, on nyamnataako nyamndu, maana on ittataako zakka, ko maa bo on hokkataako sadaka, أو نذرتم من نذر, on togaay togayeere, فوفيتم به, on hebbini nde. To, waato ɗum ko on nyamni koy nyamndu, on hokki من زكاة, igoy zakka, أو صدقة, ko sadaka, أو نذرتم, ko on togi, من نذر, togayeere, فوفيتم به, on hebbini nde, to فإن الله يعلمه. Waato فإن الله, Allah, يعلمه, ɗon anndi ɗum, ko on nyamni man, zakka on hokki man, ko sadakaaji on hokki, ko togayeere nde on togi on hebbini, to فإن الله يعلمه, Allah ɗon anndi ɗum, فيجازيكم, o arjana عليه dow maajum. Kala gootel nder maajum fuu, Jawmiraawo wi'i, من أنصار, wallooɓe, مانعين لهم, haɗantooɓe ɓe, من عذابه, igoy yangada maako. وما للظالمين, walanaa toonyotooɓe, بمنع الزكاة, ɓe haɗuki zakka, أو النذر, ko togayeere, أو بوقف, ko wallinki, إنفاق, nyamnuki, في غير محلها, tanaa nokkuure muuɗum, من معاصي الله, e yedduki Allah. To nangi ɓe ɗo, o yangitay ɓe. Walaa goɗɗo foti wara aata hakkunde maɓɓe bee yangada man. Ngam ɓe toonyi. Zakka on o haɗi, ko maa bo togayeere na, to goɗɗo togi huunde kam nde warti waajibi dow maako. Doole o hebbina. Jotta ka ngam man to o hebbinay, kalka jolan dow maako. Mawɓe waɗɓe linfaaqi ko nyamnuki man ɗo, o yo o wallini, o hokkay ɓe haandi o hokka. O nyamnay ɓe haandi o nyamna. Sey o hoo'i njawdi man, o yehi o hokkini Allah, holli yedduki Allah. Waɗi ka yeddirgo Allah be njawdi man. To ɗo fuu Allah accataa mo, Allah yangitan mo. Joomiraawo wi'i, in tubdu, to ni on wangini, tuzhiru, on wangini, as-sadaqati, sadakaaji, annawafila fa, ɗo ka naa sadaka mo farilla, naa ɗum zakka. Sadakaaji non non, e naafila, on wangini ɗi, on hokki jangitiiɓe, to ɗo Joomiraawo fa ni'imma, madalla, hiya wanginki sadaka, hokka jangitiiɓe. A wangini sadaka ma, a yaha a hokki goɗɗo jangitiiɗo. Gaɗɗo banni man ma Allah mani mo, warjan mo bo. Ngam o hokki, nde o wurtini sadaka maako, e hokki jangitiiɗo man ɗo, o maran darajaaji 20 e geɗe. Na goɗɗo yi'a bannon man ka dagata? To kanjum man ma darajaaji o marata. To nde ɗum sadaka je naafila on, naa sadaka farilla. O wi ay ni'ima shay'an ibda'uha, madalla huunde wanginki sadaka hokka jangitiiɓe ma. Wa in tukhfuha, noy to o suuɗi sadakaaji maako bo, tusirruha, o suuɗi ɗi, wa tu'tuha, o hokki sadakaaji man al-fuqara, talaka'en, fa huwa khayrun lakum, kanjum ɓurani on. Ɓurani on haa toy? Min ibda'iha, di wanginki sadakaaji man, wa ita'iha al-aghniya. Nane ka a wangino a hokki jangitiiɓe. To kanjum ma ɗum boɗɗum Allah waddete dow maajum. E noy to a suuɗi sadaka ma man, a hokki talaka'en bo? To suuɗugo sadaka hokka marɗo haaje ɗo, kanjum bo Allah sowan ɗum cowi, cowi, cowi 70 e geɗe. Kay, wari haa hadiise ma, Annabiijo wi sadakaaji sirru ɗo, nyukkina huunde yaha hokka goɗɗo ɗo, ɗum ɗo nyifa gadabullahi, tikkere Allah. Hoo'ugo sadaka hokka talakaajo, a nyukkina, a hokka mo, ɗum nyifan tikkere Allah. Nden suuɗuki sadakaaji man, hokka marɓe haaje man fahin, gaɗɗo banni man o wona e les ɗowdi al-arshi. Nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al-arshi man. Ngam Annabiijo wi, "Sab'atun yuzilluhumullahu ta'ala fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu." Imamun, o fuɗɗiri adlun, wa shabbun nasha'a fi ibadatillahi, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu. O fuɗɗiri imamun adlun. Imamjo waato adilijo. Kala ardinaaɗo haa diina kam pat, imamu on innde maako. Imamun adlun, ardinaaɗo adilijo ɗo, naa sey worɓe tan fa, ko debbo fuu. Ko debbo ka ardata. To, ɗo bo sey mi hoota hadiisol Abdullahi ibn Umar. Annabiijo wi'no, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Farrajulu fi ahlihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyyatihi." Nden o wi'i, "Wal mar'atu fi bayti zawjiha ra'iya wa hiya mas'ulatun an ra'iyyatiha. Wal khadimu fi mali sayyidihi ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyyatihi. Fa sami'tu ha'ula'i min an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama, wa ahsibu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama qala, wal rajulu fi mali abihi ra'in wa hiya mas'ulun an ra'iyyatihi. Fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi." A yehi haa ton fuu, wal mar'atu fi bayti zawjiha ra'iya. Kanko ma Allah ƴaman mo, noy o jogiri goriiko man, noy o hakkilani saare, wato ɓiɓɓe goriiko man ɓe o danyi be ɓe o danyay. Ɗum ardungal maako Allah ƴamay mo. To ngam man imamun adlun ɗo, o debbo ko o gorko fuu. Wa shabbun nasha'a fi ibadatillah. O ummi nder dewal, o mawni nder dewal man, haa o naywi nder maagal. Wari o maayi nder dewal. Kanko ma o wona e les ɗowdi al'arshi. Nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi ma. Nden o wi wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi. Ɓernde maako ɗo jommiti haa juulurde. O de'itataa sey to o nasti juulurde. To a yi o de'iti, o hefti ko o huwata ni, nden kam o ɗo nder juulurde. O ɗo ma o wonay les ɗowdi al'arshi nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi ma. Nden o wi wa rajulani tahabba fillahi, ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Ɓe yiɗotiri ngam Allah haa joonde ɓe jooɗi man, ngam woni ɓe fassiri hadisol man, tahabba fillahi man ɗo, ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Ɓe wari haa ɓe jooɗata man. Ɓe yiɗotiri ngam Allah, o yiɗi on man ngam ɗo huwa ko Allah yiɗi. Oya to bo yiɗi mo ngam o ɗo huwa ko Allah yiɗi. Ɓe yiɗotiri haa joonde man. Ɓe seeday dow yiɗde man haa ɓe sendiri haa joonde man. O ummi hooti saare, o ma hooti saare. Na ni man ɓuri hoygo. Ngam maana en jogino kam, na way ɓe yiɗotira haa joonde may, to ɓe sendiri haa joonde may, ɓe ɗo yiɗotiri he'i. Ɓe wari ɓe hawti ngam Allah, ɓe ɗo dow maajum haa ɓe acci duniya. Ɗo on maana gootel en jogino kam. To haa joonde on ɓe fotti haa joonde ɓe yiɗotiri ngam Allah, ɓe sendiri haa joonde ɓe ɗo yiɗotiri ngam Allah, to ɗo kadi ɓe ɓeddi hoygo kadi. To yiɗi ɓaawo ton ko ɓe meetay ɓe fotti, to ɓe wonay les ɗowdi al'arshi. Nden Annabiijo wi'i, o wi'i wa rajulun da'athu imra'atun, debbo zatu mansibin, joomu daraja, be ngarol ɗaɓɓiti mo, o wi'i, "Inni akhafullah." Mi ɗo hula Allah. To nden mahallu shahidi meeɗen ma, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. O hoo'i sadaka maako on o hokki, hakkin o nyukkini ko o hokki man haa nano maako anndaa ko nyaamo maako hokki. O limay, nde o waɗi ni o wurtini o limi tan. Amma noy to o hoo'ino o hawtini haa ɗo o ɗo lima, nano man na anndina? To mo wurtini ni tan hokki, o ɓuri mo waɗi jooɗi ɗo lima man haa nano anndi ko nyaamo hokki man. To nyukkiniiɗo sadaka o suuɗi ka haa nano maako anndaa ko nyaamo maako hokki, o wonay les ɗowdi al'arshi. Nden ragare man gorko on zakarallaha khaliyan. O jooɗi feere maako, o inni Allah haa o woyi. Kanko ma o wonay les ɗowdi al'arshi. Nyande ɗowdi walaa sey ɗowdi al'arshi. To ngam man, kanjum Joomiraawo wi'i, "Wa in tukhfuha, tusirruha," noy to o suuɗi sadaka man, wa tutuha, o hokki sadaka man fuqara, talaka'en, fa huwa, suuɗuki hokka marɓe haaje man ɗo, khayrun lakum, kanjum ɓurani on, min ibda'iha, di wanginki sadaka, wa ita'iha, hokkuki ka al aghniya, jeynitiiɓe. Joomu tafsiru wi'i, amma sadaqatul fardi, amma sadaka mo farilla kam, wato zakka, fal afdalu, ko ɓuri, izharuha, zakka ka sey a wangina, ko moye annda a itti man. Fal afdalu, ko ɓuri ka, izharuha, wanginki ka. Li yuqtada bihi, ngam ɗum yahta mo. Jotta dewal on a ɗo rewa Allah fuu, a anndi to a yecci yimɓe, woodi mo yahtata ma haa maagal. To ɗo bo sey a wolwa. To a wolwi woodi ɓe huwata kuugal ngal a huwata man, to ɗo sey a wanginana yimɓe. Ɗo kanjum ɗum wiyataake riya. Mi ɗo suuma kaza, kanko o ɗo yiɗi gikkuuji ma ɗo fottana mo, to o nani huunde nde an watta nde o waɗan, to yeccu mo. Mi ɗo hokka sadaka kala nyande jumɓaare fuu, mi hokkan sadaka, wato mi suuman bo kaza, mi waɗan kaza, mi waɗan kaza. To moodiɓɓe hadis man yerdi, to a wi'an banni yimɓe tokke ni wi'u tan. Na kadi o wi'a. Zakka ɗo ka winda dow enveloppe man zakka on. Na'am? Na winda dow enveloppe man. Na o andi to ɓe waddani ma, na o andi a andi ɗum zakka o itti na? Na sey to o windi. O woowi hokkugo ma, a ɗo andi 5000 ko 10,000 ko 100. Jotta zakka ɗo kam, no mara haaje ka to goɗɗo itti man ɗo, hoo'a bana 500,000. A hokka goɗɗo gooto. 500,000 ɗo to o nasti luumo to ɗum jaɓi, hidde hitaande yalta o itta. A yi'i ɗo kam, wato fakrugo usti, talakaaku man usti. O bo a hokka ɗum ba 500 man, o bo 500 man to a hokki yimɓe 10 hikka, to ɗum jaɓi hidde hitaande felita, to hakkilay yimɓe njowo ka pat ittan zakka. O jottaako o wi'a o ɗo heɗita, o ɗo lima nyalɗe kam. Hitaande ɓadi yaltugo. To ni ɗo kam, talakaaku man ustan. Amma goɗɗo loowa naira 200 haa enveloppe, o waddana ma. An hitaande man, to hitaande feliti, a ɗo heɗita. Hikka bo fa, wato wakkati jotta ɗo o ittino ma. Kanko o yejjitino ma, o ɗo ƴama yimɓe wakkati nde o ittino. An bo a ɗo mandi. Ɗo ko o ɓeddi fakru na ko usti? To ceede a ittirta ma, ceede ma. To dabbaaji ma, dabbaaji ma. Kanjum ɓuri, ta a soora dabbaaji ma, a hokka ceede. To a waɗi non man, zakka ma man waɗi, amma a waɗay no haani. To itti ka hokka mo ni, huunde yottiinde haaje, o anndata lalle o jaɓi zakka ma. To kanjum ɓuri. Wa li alla yuttahama, a yi tuumeego haa diina bo ɗum wooɗay. A waɗa huunde nde yimɓe tuumata ma. Kanjum waɗi Annabiijo wi, a anndi, to a anndi a huwan kuugal, to a ummi haa nokkuure a huwi ngal man ɗo ɓe manete, to huwu ngal. To a anndi a huwan kuugal, to a dilli ɓe fele bo, ta huwu. Ta huwu ngal. Ngam Abul Aswadi o wi, ataytul Madina wa qad waqa'a biha maradun wa hum yamutuna mawtan zari'an. O wi o nasti Madina, o tawi wakkati man nyawu nasti Madina. Himɓe ɗon maaya masin. Jotta jotta a nana goɗɗo maayi, jotta jotta. Fajalastu ila Umar. O yehi sey o jooɗi kombi Seydina Umar. Neeɓay sam, iz utiya bi janazatin. Sey ɓe waddi ɓe, o yi'i ɓe ɗo waddi jana'iza. Jana'iza maayɗo man ɗo ɓe tokki manugo, ɓe ɗo wi'a goɗɗo goonga maayi. Fa usniya khayrun. Seydina Umar nani ɓe mani maayɗo man. Fa usniya khayrun. Fa qala Umar wajabat. Abul Aswadi ka ɗo jooɗi. Summa murra bi ukhra. Neeɓay fahin ɓe waddi jana'iza feere. Fa usniya khayran. Fa qala Umar wajabat. On ma ɓe mani mo, ɓe wi o goɗɗo goonga. Umar wi wajabat. Summa murra bi thalitha. Ɓe waddi jana'iza fahin. Fa usniya sharran. Ɓe wi goɗɗo kalluɗo maayi. Fa qala Umar wajabat. O wi, qultu ya amiral mu'minina, ma wajabat? Ko wajibi, ko wajibi, ko wajibi? Umar wi, qultu kama qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khayrin adkhalahu Allahu al-janna. O wi, min ma mi wi banno Annabiijo wi. O wi kala julɗo pat, to ni himɓe nayo seedani mo khayru, o ɗo kam, walaa ko wato Allah waɗanta mo sey nastugo mo aljanna tan. Deydey ko huwa man ɗo, malaa'ika'en windi wooɗaay meemugo pat Allah yaafi. Fulɓe, julɓe on seedani mo haa duniyaaru goɗɗo goonga. Ngam to a laari yeeso hadiisol man haa Bukhari, hadiisu sani ɗo, o wi'ete, "Shahadatul mu'minina maqbula wa hum shuhada'ullahi fil ardi." Ɓaawo malaa'ika'en ɗo winda ko windata man ɗo, woodi ɓe Allah jo'ini haa dow mbeɗu leddi man. Kamɓe on woni seedooɓe, ceeda na ƙarshe. Ko ɓe wi'i fuu, kanjum on Allah man nafirta. Wa hum shuhada'ullahi, kamɓe on waato seedanooɓe Allah haa leddi man. Ɓaawo ɓe windi ko windata man, Allah ƴama malaa'ika'en ko on nani yimɓe maako wi'ata, goɗɗo goonga on mahina ko kalluɗo? To ɓe wi'i goɗɗo kalluɗo, shi kenan, o winda ɗereeji maako kalluɗi go e hiita. To ɓe wi'i goɗɗo goonga on maayi bo, Allah wi'a to ɓe ɗo kamɓe on seedo'en am haa leddi. Ko on windi wooɗaay, wooɗaay ɗo pat mi yaafi, na nder mo aljanna. Annabiijo wi'i to ni julɓe nayo seedani goɗɗo hayru, yimɓe nayo guda seedi, ɓe fuu ɓe julɓe, dow a goɗɗo goonga, oo ɗo kam walaa ko woodani mo sey aljanna. Qulna wa thalatha. Sahaabo wi'i Annabiijo, noy to yimɓe tato on seedani mo? Annabiijo wi'i wa thalatha, ko tato. Qulna wa ithnani. E noy to ɗiɗo? Annabiijo wi'i ko ɗiɗo. Thumma lam nas'alhu anil wahid. Kanjum waɗi Annabiijo wi'i hadiisol feere, to a huwan kuugal, to a ummi yimɓe mana ma huugal. A yi'i seedo'en bo ɓe seedan. Kamɓe kam wakkati en man ɗo to yiɗi haa darngal, to yiɗi tan ɓe meeta ɓe fotta be ma haa abada, amma ɓe seedani ma an ɗo a goɗɗo goonga wakkati en. To a huwan kuugal, to a ummi ɓe fele bo, Annabiijo wi'i ta huwu. Ba deema a meeta a fotta be ɓe seedani ma man. Ɓe seedi bo kallungal ɓe seedani ma. Kanjum Seydina Umar wi'i, o wi'i kanko ma ko Annabiijo wi'i. Ngam man ɓe ɗo kamɓe woni seedo'en Allah haa dow leddi man. Wa ita'uha, hokkuki waato zakka bo wakkati man al-fuqara'u, talaka'en, jotta kam muta'ayyinun, waajibi. Naane ka sadaka na, waato nafila na. Sadaka nonnon, a hokkan mo a hokki bo a heɓa barkaari. Amma sadaka farilla, ɓe ɓuri marugo haaje a wangina zakka ma, a hokka bo talaka'en. Ɗo ka waajibi. A hokkata jenti wakkati man, to a hokki mo hokkataake zakka man waɗay. Wa yukaffiru bil ya'i wan nuni malzuman, ko wa nukaffiru ɗin ɗo hefa. Bil atfi ala mahalli fa huwa. Wa marfu'an, to a wi wa yukaffiru bo, alal istinafi ɗo bo. Bolle on fuɗɗiti. Wa nukaffir ankum, min hefana on, min ba'di yoga, sayyi'atikum, kalluɗi mooɗon. Wallahu, Allah, khabirun, annduɗo, bima ta'maluna, ko kuwoton. Joomu tafsiru wi, alimun, annduɗo, bi batinihi, cuuɗiiɗum maajum, ka zahirihi, bana banguɗum maajum. La yakhfa alayhi shay'un, shay'un huunde, la yakhfa suuɗataako, alayhi haa dow Allah, min huygo kuugal man. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس. إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Joomu tafsiru wi, "Laysa alayka hudahum" ɗo, wa nazala, jippi, lamma, wakkati, sallallahu alayhi wa sallama, Annabiijo, mana'a, haɗi, mina tasadduqi, ko e sakkuki, alal mushrikina, dow heeferɓe, li yuslimu, ngam ɓe silma. Ɗon no nyamna yimɓe Madina, ɓe hokka ɓe sadakaaji ɓe fuu. Nde talaka'en man ɗuuɗi, sey warti Annabi wi, jotta kam, taa hokke heeferɓe kam. Naane kam kala jokkaaɗo fuu ɓe hokkan ɗum sadaka. Jotta bo hokketeeɓe ɗuuɗi haa Islaama. Ahlu suffa e ɗuuɗi. To Allah wi, Annabiijo sey wi ngam man taa hokke heeferɓe. Hokke bandiraaɓe mon julɓe ɗo tan. To ɓe yii kala julɗo fuu ɗo hokke, kanyum tan hokkete zakka man ɗo, waɗan ɓe kamɓe bo ɓe silma. Heɓa ɓe heɓa wato sadakaaji man. Joomiraawo wi hudahum, kanda maɓɓe, laysa alayka, walaa dow maaɗa, ya Muhammad. Ay annaasi, yimɓe, ila dukhuli, faago e nastuki, fil islami. Wato on haɗa ɓe zakka heɓa ɓe nasta Islaama ɗo, ɓe feere to ɓe haɗi mo man o nastata. Ngam na dow kallo man watta o nasta, sey to Allah muuyi o nasta. To kanyum Joomiraawo wi, kanda maɓɓe walaa dow maaɗa. Ila dukhuli, faago e nastuki, fil islami, innama alayka al-balagh. An kam, hewtinki tan woni dow ma. Walakinna Allaha, sey dee Joomiraawo, yahdi, o ɗon handita, man yasha'u, on mo o muuyi, hidayatahu, handutuki ɗum, ila dukhuli, faago e nastuki, fihi, haa Islaama. Allah handitu en. Joomiraawo wi, wa ma tunfiqu min khayrin, ɗum ko on nyamni, min khayrin, ɗum woni yo khayru, maalin, jawdi, to fali anfusikum, ɗum woodani yonkiiji mooɗon. Li anna thawabahu, ngam mbarjaari maajum, laha, woodani yonkiiji mooɗon. Wa ma tunfiquna, on nyamnataako, illa ibtigha'a, ko hinaa ngam ɗaɓɓutuki, wajhillahi, mbarjaari Allah, thawabihi, mbarjaari maako, la ghayrihi, natanaa mbarjaari. Min a'radi, ko e haajeeji ad-dunya, duniyaaru. Joomu tafsiru wi, khabarun bi ma'na nahyi. Wa ma tunfiqu min khayrin, ɗum ko on nyamni ɗum woni yo khayru, to jaza'uhu, mbarjaari maajum, yuwaffa, ɗon hebbine, ilaykum, faago e mooɗon. Wa antum, onon, la tuzlamuna, on toonyataake, tunqasuna, on naqisantaake, shay'an, huunde, minhu, iwgo e maajum, iwgo e ko on nyamni ma. Joomu tafsiru wi, wal jumlatani, jumlaaji ɗi ɗiɗi. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillahi, be wa ma tunfiqu min khayrin yuwaffa ilaykum ɗo, wato ta'kidun lil ula, jumlaaji man pat sembiɗini, wa ma tunfiqu min khayrin fali anfusikum. Wato no ɗum wa'i pat, no ɗum famɗiri fuu. Kanjum waɗi to goɗɗo hoo'i jawdi maako, o hokki sadaka ɗo, sadaka man sey wi'a mo, kanko jokkuɗo man. Naane mi seɗɗa yelli mo, ngam no huunde ma ɗo, no jawdi man ɗuuɗiri fuu. To a hoo'ay ndi a hokki sadaka ni, to innde maari qalilu ɗon, ndi famardi on tan jawdi man. No ɗum famɗiri fuu, to a hoo'i a hokki sadaka man ɗo, sey sadaka man wi'a, naane mi seɗɗano, a ɗuɗɗini yam. Mi ɗuuɗayno sam, a ɗuɗɗini yam. Nden bo naane mi famɗino haa ɓuri sembe, jotta bo a mawnini yam. A yi'ay a hokki ngel ɗo no ngel famɗiri fuu 10, Allah sowana ma mbarjaari 10 hokkata ma na? To sey sadaka may wi'a, to naane mi limgal am seɗɗano, a ɗuɗɗini yam. Waɗi am mi laati limgal ɗuɗɗum. Naane mi seɗɗano, a mawnini yam. Nden naane mi timmoojum no, mi timmanno, a lutti yam. A yi'i warti Allah on warjata ma ko ni haa Allah bo timmata. Ngam man kanjum waɗi sadaka man wi'ata, mi timmoojum no, a lutti yam. Naane mi konneejo ma no, Jotta fa a wartiri yam kiikiiɗe ma. Naane jawdi kam na be ɓikkoy pat ɗum konne'en na? To a hoo'i ndi wakkati a hokkay ndi sadaka, o ɗon ndi laati ndi konneejo ma. To haa a hoo'i a hokki, to jotta kadi warti ndi habibu jotta. Ndi ɗon yiɗi ma ngam barjaari a tammi heɓugo haa Allah ma. Ko kadi waɗi Annabiijo wi: "Fa innal hirmana aqallu min al qalil." Ko a mari man ɗo, ta a wi'a ɗum seɗɗa. To a haɗi ɗo kanjum on seɗɗa man, to a hoo'i a hokki no ɗum famɗiri fuu ɗum warti ɗum ɗuuɗɗum. Haɗuki man ɗo kanjum ɓuri famɗugo. To sadakaaji man bo to na en ekkiti wattaako. Yonki wooway non man, wooway hokkugo sadaka. To hidde a elta yonki ma, haa a hokka man ɗo, to huunde man nde woyataako. Ngam ka annahu min al qulubi nukra. Bihi yasudu man hawatu surra. Warti jawdi ka sey a tama ɓerɗe meeɗen, no ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama en Allah itti tagiri ndi, yimɓe yiɗi ndi haa ɓuri sembe. Nda en yiɗi jawdi man haa ɓuri sembe. Nden nda to a wi a hokkan bo a haɓan be seyɗaanu. En wi sey to a jaɓti zakka man haa juuɗe seyɗaanuji 70, nden a hokka sadaka man. Nda ɓernde yiɗi, nda seyɗaanu bo ɗon dari, a fotay a hokka. To ngam man doole sey en ekkita. En ekkita hokkugo man en hokka. Jawmiraawo wi: "As-sadaqatu, sadakaaji, lil fuqara'i, woodani talaka'en." Ko ɓe wi waato fotan haa waznu woodani fukaraaɓe. Fuqara'u man ɗo, be fukaraaɓe na fotan haa waznu man. Yo kanjum waɗi ɓe wi'ata sadakaaji ɗo woodani fukaraaɓe. To ɓe wi kamɓe kam ɓe jaɓan ka, kanjum kam belɗum, o ɗon seeseeɗa. To ɓe wi hokke bo ɗo bo kadi zongo ɓillani amin. Na sey yimɓe tum ɗo haaɗi dow walaa ɗo, to wadde kam ɗo e walaa tan. To jaɓe bo ɗo bo non ko goɗɗo mari fuu o wi'ata ko kay min kam ɗo kataake hokku waane. Dow jaɓa tan. To ngam man as-sadaqatu lil fuqara'i on. Na pukaraaɓe ba. To pukaraajo may o faqiiru kam ma ɓe hokka mo. To na o faqiiru bo o hokka. Alladina, waato talaka'en ɓen, uhsiru, faddaaɓe fi sabilillahi. Habasu, ɓe faddi anfusahum, yonkiiji maɓɓe alal jihadi. Ahlu suffa en man, ɓe waɗi ɓe 400. Kamɓe ɗo, ɓe ɗon nder juulurde Annabiijo ɗo, walaa mo mari wudere nde o haddata suura al'awra maako. Ɓe pat ɓe mo, waato talaka'en muhajirinko'en ɓe fuu. Ɓe ɗon nder juulurde Annabiijo ɗo, to ton ɓe nyallata, to a yi'i ɓe wurti nder juulurde ɗo, ɓe dilli konu. Ɓe ɗon nder juulurde daga fajira, wakkati ɗiɗo pat haa nder juulurde Annabiijo, ɓe juuldan be Annabiijo. To Isha'i waɗi, ɓe pat ɓe umma ɓe wara ɓe jooɗa haa dammugal saare Annabiijo. Annabiijo sey wi'a sahaaba'en go, kala mo mari nyamdu ndu yimɓe ɗiɗo nyaamata pat, o dillita be yimɓe tato. To a ɗon mari nyamdu ndu yimɓe ɗiɗo nyaamata, Annabiijo wi ndu he'ay yimɓe tato. Laaru goɗɗo feere a takka a dillida. To a ɗon mari nyamdu yimɓe njowo, a dillida be yimɓe jeego. To a ɗon mari nyamdu yimɓe jeego, a dillida be yimɓe jeeɗiɗo. Banni o sendata ahlu suffa en go, sahaaba'en waɗa ka dillidugo be maɓɓe. Dillida be maɓɓe ɓe pat. Abu Zar al-Ghifari, o wi o ɗon nder ahlu suffa en. To Annabiijo wi, marɗo nyamdu yimɓe nayo dillida be yimɓe njowo, marɗo nyamdu yimɓe tato dillida be yimɓe nayo, marɗo nyamdu yimɓe ɗiɗo dillida be yimɓe tato, o wi banni, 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 haa o laara o tawa saalay yimɓe 10 taluti. Pat sahaaba'en mo yiɗi ɓe. 10 ɗo to kamɓe ka yittorde maɓɓe haa Annabiijo man woni. Deydey ko o wurtini pat, kanjum kamɓe ma ɓe nyaamata. To ɓe hiirtida be Annabiijo man, jango bo banni, faɓɓi jango bo banni, Faɓɓi janngo bo banni. Kanjum waɗi Sayyidina Ali be Fatima wari tori Annabiijo, useni laara wallita ɓe le, ko be maccuɓe. Ngam ɓe ɗon habda be ɓilla. Ko nyaame ɗum ka tek. Annabiijo wi ɓe, mi accataa nyamnugo ɓe ɗo, mi nyamna. To nyande nyamdu man walaa, mo walaa ɓe dillidi be maɓɓe bo, to ɓe pat maɓɓe haa Annabiijo man ɓe woni. Nyande feere bo Annabiijo man to wurti, o wi'ataako hoo'e ɓe on dillida. Nyande man ko o waɗa mujiza. Abu Hurayra wi Annabiijo nde wurti tawi mo o ɗo waali. Reedu maako ɗo ɗo takki. Hayre o haɓɓi taa ndu dimba. Weelo. O waane o ummi o dari. Amma nde kala nde o yi'i Annabiijo fuu, o anndi lalle o heɓan ko o nyaama man ɗo, sey o nana ɓanndu maako jarti. O ɗo waali haa dammugal Annabiijo, sey Annabiijo waŋgiti. Nde waŋgiti bo ɗo jogi tummugel ni. O wi'i sey o nani fertaare, sey o nani weelo ngo ɗo ngo ittan. Annabiijo wari jooɗi, wi'i mo, "Ya Aba Hurayra." O nooti. Toy hannde ka ton luttuɓe yimɓe danki ko ahlu suffa en bo? O wi o ɗo yi'a kosam hal ɗo no kal famɗiri, kanko ma to o wukki kal haa hunduko maako, walaa ko o nanata. Nde o nani Annabi o ƴami ahlu suffa luttuɓe yimɓe danki luttuɓe, sey ɓernde maako ta'i. Itta kosam no famɗiri, Annabiijo yiɗi wi'go mi ƴoona ɓe on na? Annabiijo wi ƴoonana ɓe ɓe ba. O numi, Abu Hurayra wi o numi haa ɓernde maako, jotta kosam hal ɗo, o yardan kal kanko ma walaa ko o nanata. Ɗume ƴoonini duniyaaru ɗo? Sey o lori o numi o wi, amma ɗo talgo Annabiijo waajibi, doole am mi ƴoona. O dirti haa ɓe jotta man, o ƴooni ɓe ɓe pat. Hakkili weelo o nanata, o yejjiti to goɗɗo jooɗi haa wuttudu Annabiijo narru, Annabiijo hokkataa mo, sey mo jooɗini haa wuttudu nyamru. O ɗon yaawa haa o wara o jooɗa haa wuttudu Annabiijo nyamru, heɓa Annabiijo fuɗɗira mo, taa kosam man timma, sey o wara o jooɗi haa wuttudu narru. Hakki o yi'ataa. Wakkati Annabiijo ɓamti tummude go, sey liini mo o heddi jooɗi ɗo haa wuttudu nyamru. Ɗo on Abu Hurayra wi o gasni, asee kanko ka o jooɗaay haa haani. O umma ko waɗata. To o ummi haa ton o wonan haa to fahin. Sey o munyina. O wi o ɗon jooɗi, o ɗon moɗita tuuɗe maako. O ɗon moɗa tuuɗe, o ɗon jaɓa hoo'a tummugel ngol takka. Ayi Allah, kosam Allah yotta yam. O ma to takki ɓenta, ɓenta, hokka o, hokka o, hokka o, haa tummude go filiti. O jaɓi tummude man. Annabiijo wi mo, "Ya Aba Hurayra, baqiya ana wa anta." Min be ma tan lutti. Ɓe ɗo kam pat yaari haa haari. Jotta ka lutti min be ma. Min bo mi accanay ma a yara. Sey to a lutti nden mi yara. Bisimilla yaru. O ɓeenti. O ɗon no yi'a daga arana o timminay no kosam man man na? O ɓeenti, o ɓeenti kosam go haa o nani o haari. O itti tummugel go. Annabiijo wi, "Ishrab, yaru." O lori o fuɗɗiti o takki. O fooɗi ɗam. O lori o itti, Annabiijo wi mo, "Ishrab, yaru." Deydey ko o numi, o numi bo pat Annabiijo yiɗi yeccugo mo. Na a ɗon yi'a an haa nder ɓe ɗo pat ɗo ne, an ɗon tan haani ɓe hokka tummugel mana. To ishrab. Nde Annabiijo wi mo ishrab, yaru haa tataɓre ɗo, sey o laari Annabiijo man. Jotta kam, ɗo umroore on tan o tokki. Amma haala yara kam, walaa haa kosam man nastata. Kanjum waɗi o laari Annabiijo man. O hoo'i tummugel go, o takki, o ɓeenti, o ɓeenti. Nde o tuumiti ngel, Annabiijo wi mo, "Ishrab." O wi, "Ya Rasulallah, to mi yari jotta kam, ɗam wurtinay ko woni nder reedu am." Nde o wi banni, sey Annabiijo wi mo, "To waddu." Jaɓi tummugel go, dimbi, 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 dimbi. Nde waɗi ni tam. Mu'jiza. Noy o wi ni haari, jotta ka sey waɗugo zikiri kadi. Nane ma to haari sey dilla haa dikkatu. Haa ɓe moftata ma ɗo, babbel ma ɗon. Ya jooɗa ton, tokka waɗugo zikiri, ɗo jannga Qur'an. Abu Zar al-Ghifari wi mi ɗon nder maɓɓe. To kamɓe heeferɓe Makka laarata o ɗon mofti ɓe ɗo, ko ko ɓe ɓorna maɓɓe walaa, ko nyaame ma walaa. Ngam man kamɓe ɓe wi ɓe silmata faa no Annabiijo fartay ɓe ɗo ma. Haa ɓe jooɗi fu ɓe ɗo hacca. Annabiijo bo wi Allah on haɗi yam meemugo ɓe ɗo kam, mi fotay mi wolwana. Ngam man mo Allah hoddiri nder mon silman, mo waran silma. Amma sey to mi farti ɓe ɗo nden o silma kam, to ɓade ma kam Allah hoddiray o silma. O wi ɓe faddi ko'e maɓɓe alal jihadi, nazala, caali ka jippi, fi ahli suffati, a yimɓe danki, hum kamɓe, 400, ɓe 400, minal muhajirina, e ko'e muhajirin ko'e. To goɗɗo te'i bo wurta. To te'i sey wurta. Goɗɗo bo wara nasta. Ya? Ɗo ka shi kenan, to te'i ka ala timmi. Abu Huraira mawɗo maɓɓe man ɗo, kanko ma yehi ɓaawo ton ɗo yehi wuji ton tan o te'i. Waɗi ka danyugo. Kanko on woni no limanjo maɓɓe, mawɗo maɓɓe man. Urshidu li ta'allumil Qur'ani. Wato, li ta'limil Qur'ani waɗi ko? Wato ɓe shiryi ko'e maɓɓe ngam ɓe jannga Qur'ana, wal khuruji ma'a saraya. Ɓe ɗo jooɗi jannga Qur'ana tan. Ɓe wurti nder juulurde ɓe ɗo bokkon. To ngal soodi bo saraya. Ɓe dillidi be Annabiijo, ko Annabiijo suɓti woɓɓe feere nder maɓɓe yerɓi. Donc ɓe wurta, amma ɓe walaa kuugal gongal feere ko luuti ɗo. Nyam maɓɓe, yar maɓɓe pat haa Annabiijo woni. Ngam man to ɓe yahata, ɓe jooɗo ɓe janngata. Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Nane ma hadiisol Bukhari wino, mo ɓurɗo on marugo mbarjaari kam, mo janngi Qur'ana janngini. O janngi, o janngini, o huutinini. O ɗo kam walaa mo yotti o marugo Qur'ana. Kanjum waɗi goɗɗo jooɗi janngi Qur'ana daga zamanu Seydina Usman haa Hajjaj. O wi ngam hadiisol ɗo jooɗi. Duuɓi ɗuuɗɗi fuu. Kanjum waɗi Annabiijo wi, "La hasada illa fi isnatayn." Hasadaaku walaa sey haa kuuje ɗiɗi. A waɗani goɗɗo hasadaaku haa kuuje ɗiɗi, ɗo kam mbarjaari a heɓata. Hasadaaku kam haa kuuje ɗiɗi tan. To a ɓorni ɗiɗi ɗo ni a nasti ko a anndaa. Annabiijo wi, "Rajulun atahu Allahu malan fa sullita ala halakatihi fil haqq." Allah hokki goɗɗo jawdi, a yi o ɗo halka ndi haa laawol Allah. O ɗo majjina ndi haa laawol Allah. To ɗo a yelan jawdi maako man. Yela a yeli man ɗo, ɗum hasadaaku. Walaa ko watta bo sey mbarjaari tan ɓeydanta ma. A wi'an min ma Allah am hokkam irin jawdi maako ɗo le, Allah am mi waɗan ko ɓuri ko watta. A waɗani mo hasadaaku amma walaa hakke haa maako. Nden wa rajulun atahu Allahu al-hikma fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. O bo Allah hokki mo Qur'ana. O ɗo janngina Alqur'ana bo, o ɗo hiitira be maare. Kanko ma a yelan, a wi'an Allah am hokkam irin anndal waane. Ngam hikma man ɗo, woɓɓe feere wi ɗum Qur'ana man tan. Banno en janngiri keenya ko Imam Suyuti ko yehi ɗo al-ilmu nafi. Ko to Allah hokki goɗɗo anndal, o ɗo naftira be maagal, o ɗo janngina ngal, to a yelan anndal maako man, a waɗani mo hasadaaku, amma ɓe wi mbarjaari ɓe winndanta ma. Allah am, hokkam irin anndal waane, min bo mi waɗan Allah ko ɓuri ko watta. Ɗo naa hasadaaku. Ɗo ɓe wiyataako ɗum hasadaaku. Ngam ko waɗi a yelata irin anndal maako man ɗo, Annabiijo wiino, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid dini, innama ana qasimun wallahu yu'ti. Wa lan tazala hadhihi al-ummatu qa'imatan ala amrillahi, wa la yadurruhum man khalafahum hatta ya'ti amrullah." Annabiijo on wi mo Allah moyri moggal khayru pat sey faamna mo diina. To a yi goɗɗo faami diina, laaɓɗum ɗum laaɓɗum, ɓaleejum bo ɗum ɓaleejum man, to lalle oo ɗo Allah moyri mo khayru, a yelan anndal maako man. Allah hokke irin maagal, a waɗan ko ɓuri ko watta ma. Annabiijo wi, "Innama ana qasimun." Min, mi cendoowo. Walla o yooɗi, o wi Allah o hokkata, kanko bo o senda. A gasna kala ko Allah hokki ma pat, annabiijo on sendata. Hokki ma. Kanko Allah hokka, kanko bo o senda. Ngam man to a ɗon yi'a goɗɗo feere on hokkata ma na Allah. En jangi hadiiseeji da dama. Haa babal feere, annabiijo wi'a, "Man qala la ilaha illallah." O wi, "Ya Mu'az, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala nar." Sidqan min qalbihi ɗo, o wi la ilaha illallah sidqan min qalbihi ɗo, hawtanay Allah be ko ɗume fu. O nastan aljanna. Shay'an man en bolwino haala fassara hadiise may da dama, en wi salori moodiɓɓe heftugo. Shay'an man ɗo, o hawtanay Allah be kuungel no ngel wa'i fu, o heftay ngel. To ngam man ko moye hakkilana diina mum boɗɗum. Hakkilana, ko moye hakkilana diina mum. Shay'an man ɗo to a hawtanay Allah no famɗiri fu, annabiijo wi a nastan aljanna. Feere bo, wato, Jundub ibn Junada ko, falamma absara yani Uhudan, qala ma uhibbu annahu tahawwala li dhahaban, wa yanqusu indi minhu dinar, wa yanqusu indi minhu dinaru, illa dinaran urshidu li dayni. Summa qala innal aktharina humul aqalluna yawmal qiyamah, illa man qala bil mali hakadha wa hakadha. Wa ashara Abu Shihab bayna yadayhi wa an yaminihi wa an shimalihi wa qalilun ma hum. Qala makanak. Wa taqaddama ghayra ba'id. Summa sami'tu sawta fa aradtu an atiyahu, summa dhakartu qawlahu wa makanaka hatta atiya. Falamma jaa, qala ya Rasulallah, as-sawtu alladhi sami'tu. Aw alladhi sami'tu. Faqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, hal sami'ta? Qultu na'am. Qala atani Jibril. Qala man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala al-jannah. Qultu in zana wa in saraqa? Qala in zana wa in saraqa. Qultu in zana wa in saraqa? Qala in zana wa in saraqa wa in shariba al-khamr. Qala Abu Dharr, qultu in zana wa in saraqa? Qala in zana wa in saraqa wa in shariba al-khamra ala raghmi Abi Dharr. To annabiijo on yehi yiidi be Jibrilu fa. Abu Dharr ga tammi annabiijo lelan mo. Nde ƴoni mo, sey o laari hooseere Uhudu, naange hiiri. Sey annabiijo wi mo, a'a, na mi lelete ba. Hooseere a yi'ata ɗo, ma uhibbu annahu tahawwala li dhahaban wa yanqusu indi minhu dinaru fawqa thalathin illa dinaran urshidu li dayni. Na ino hooseere ɗo mawniri ni na? Abu Dharr wi e. Annabiijo wi, wallahi wondo Allah wartiranano hooseere ɗo nde fuu nde ceede. Ceede man ɗe watta nyalɗe tati haa mi sendan ɗe, ɗe pat maaje. To a yii mi sigi sulere dinaruure woore nder maaje ni, nden kam woodi mo tokkata yam nyamaande. Mi joɗɗinani mo dinaruure man ngam mi yoɓa. Ma uhibbu annahu tahawwala li dhahaban wa yanqusu indi minhu dinarun fawqa thalathin illa dinaran urshidu li dayni. Thumma qala, innal aktharina humul aqalluna yawmal qiyamah. Annabiijo wi ɗuuɗa jawle en haa duniyaaru ɗo, kamɓe on famɗa geɗal en haa laahira. Illa man qala bil mali hakadha. O wi sey to ni Allah ɗuɗɗinani ma jawdi man, a waɗi hakadha, wa hakadha, wa hakadha. To ɗo kam, jawdi man ndi ɗuuɗi haa duniyaaru, ndi ɗuuɗa haa laahira bo. Wa ashara Abu Shihabin, Abu Shihabin wi hakadha, hakadha man ɗo, o hokkiri jawdi man haa ɗo, wonɓe haa ɗo o hokki ɗum, wonɓe haa ɗo o hokki ɗum, wonɓe haa ɗo o hokki ɗum, wonɓe ɓaawo maako ma o hokki ɗum. To banni ko nde o watta, ɗuuɗugo jawdi man torrataa mo. A yi'i Abdurrahman ibn Auf, Aisha janngani mo hadiisewol, annabiijo wi kanko ɗo hakki ɗuuɗugo jawdi maako, o ladan ladugo o nasta aljanna. O ɗon nder seediraɓe aljanna fa. Amma hakki jawdi man ndi ɗuuɗi haa ɓuri sembe. Kanko ɗo hisaabu maari waɗan o lada ladugo o nasta aljanna. Sey goɗɗo yecci mo, o wi, "Wallahi mi doggan be paragal mi nastirta aljanna. To ni min ngam ɗo kam." Nde o ummi o wa'i dow jawdi man. Mi tammi hokkugo, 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 hokkugo. Yotti o jooɗi jemma o windi ko o mari pat. O sendini ɗum pat maajum. O yoppi ɗerewol may o waddani Annabiijo o hokka ɗum, sendana yimɓe fuu. Hande o warti walaa ko o mari. O ɗon jogi ɗerewol man, o wari haa Annabiijo, o yotti, o jooɗi, o hofni haa o wolwa. Asee Jibrilu arti mo, na hande wari haa Annabiijo man. Jibrilu wari wi, Allah wi mi hofne ya Muhammadu. Allah wi mi wi'a ma, a wi'a gorko bi'eteeɗo Abdurrahman ibn Awfi ɗo, Allah jaɓi sadaka maako man, o joga jawdi maako. O nastirta aljanna ma be pargal? Allah on wi fa jaɓi sadaka maako man, mbarjaari ko hokki man ɗo, o joga jawdi maako. Kanjum Annabiijo wi mo haa hadiisewol feere: Mi tindinan ma an kam ko Allah hokkata ma haa laahira. Laka naqatun min durratin jawfa, qawaimuha min zabarjadin akhbar, wa unuquha min zabarjadin asfar. Annabiijo ɗon tindina mo ngeelooba nga o wa'ata fa. Deydey Allah fawnani mo ngeelooba nga o wa'ata o eera kamba Siraat. O wa'a dow maaga, nga sallina mo dow kamba Siraaɗi. Annabiijo wi: Kal barqil khatif, yanbitu biha kullu man ra'aka. Annabiijo wi kala mo yi'i mo fuu sey to yeli banni. To ngam man a yehi hakada wa hakada wa hakada, kanko o hokki hokki ni. To Allah hoo'i riskuuji man gonɗi haa laahira o waddani ma duniyaaru ɗo, an bo a dara a lorna. To a sendani jeyaaɓe maako ni a lorni, a yaha a tawa ko ɓuri ko a hokki man haa ton. To Annabiijo wi, wa qalilun ma hum, sey o wi Abu Zarri jooɗo haa ɗo, taa sotta ɗo. Wakkatiiji goɗɗi feere Annabiijo wurta feere maako, o waɗa ka wancugo. Feere jemma fa, nde bo o ɗon waali be Aisha, ɓe ɗon suddi mayafiire woore. O wurti be hakkiilo, asee Nana Aisha ɗaanay. O dasi, o wurti, o hoo'i paɗe maako. Wurti ni jemma. Ragare jemma sey o dilliri Baqiya. Aisha ummi ɗon yurna mo, ɗon laara, haa yi'i o nasti Baqiya. Sey wayliti jooɗi. O wi Abu Zarri bo jooɗa haa ɗo man, taa sotta. Abu Zarri ɗon jooɗi ton, sey o nani Annabiijo ɗon jokkira be goɗɗo. O hafti o yaha o wi'a taa huunde feere heɓa Annabiijo, sey o siftori Annabiijo wi'no mo, "Wa makanaka hatta atiyaka." Jooɗo haa ɗo sey to mi wari mi tawi ma. Sey o jooɗi man tan. Annabiijo nde lori, sey o wi Annabiijo, "As-sawtu alladhi sami'tu, sawtu wa mi nani naane ɗo." Annabiijo wi mo, "Hal sami'ta, a nani na?" O wi, "Mi nani." Annabiijo wi mo, "To nanu kadi. Ɗum Jibrilu on warani yam. O wi yam, man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an. Kala mo maayi nder ummaatoore ma, o hawtanaay Allah shay'an, no ngel wa'i pat, dakhala aljanna. O nasti aljanna." To ngam man, hadiiseeji da dama, mo hawtanaay Allah no famɗi fuu, o nasti aljanna. Mo wi la ilaha illallah, o meeɗaay o hawtana Allah shirkel may no ngel famɗiri fuu, o nastan aljanna. To ɗo man sey yimɓe hakkila boɗɗum. Annabiijo kam arti yecci en, innama ana qasim, kanko kam o senda. Wallahu yu'ti, Allah hokkata. Kanko o senda, o hokka. To ngam man an bo, to a ɗon jooɗi haɓɓa haa ɓernde ma, a wi'a waane on hokkata. Waane on haɗi yam, waane on hokki yam. Allah kam ko huuwata kadi? A yi shay'an shirkul ko nasti bo, a hawtani Allah ko a anndaa ma, kuuɗe ma pat hirgi a anndaa. To a ɗon gasni an haa duniyaaru, woodi mo hokkata ma, kanko hokkata ma, kanko haɗata ma, to laatu diina ma. Hawtani Allah tan. Ngam Annabiijo yecci en, o wi, "Innama ana qasimun," kanko ma o senday, Allah on hokkata. Nden an bo a wi, na Allah ma ɗon hokkata, goɗɗo feere on hokkata ma. Ngam man to a nyaamay ma ɗum kanko. Annabiijo ndaa ko wi'i, an bo a wari a wi'i amin feere. A hawtanay Allah bo na? Hawtani Allah. To a wi'i goɗɗo feere on hokkata ma ni, a hawtani Allah. Wala shay'a anjaru min Allah. Walaa ko yotti Allah bo kaanjal. Walidhalika harrama al-fawahisha. Kanjum waɗi o wi'i to a hawtani mo ni, to ka sey duumugol, sey nastugo yiite tan. Amin. Wala shay'a ahabbu ilayhi al-mith'atu min Allah. Walaa huunde on haa ɗo a yi'i Allah man o seyo. Inji Bukhari. Amma la kal ashiya. Ngam Bukhari wi'i, "Wala shay'a ahabbu ilayhi al-mith'atu min Allah." Walaa huunde nde yiɗi maŋgteego bana Allah. Allah yiɗi maneego haa ɓuri sembe. Wala shay'a anjaru min Allah. Walaa huunde bo, waato, ko yotti Allah kaanjal. A yiɗo pat sey o man dow Allah on. Allah yiɗi maŋgteego haa ɓuri sembe. Kanjum waɗi o wi'i, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim." Pat kanko tan. To ngam man, yimɓe hakkilana, koo moye hakkilana diina mum bo. A dara ni, ta a dara a gasna a huuwaay kuugal meere. A gasna a huuwaay kuugal meere. Ngam man a ɗon jooɗi yoofa haalaaji ma, a wi'a waane on haɗi, waane on hokki, waane laami, kaza waɗi ni, mi acci nyaamugo. Naane kam, wakkati o laamayno kam, wonde a jonno asaweere a ɗon nyaama na? To a ɗon ronda kuuje feere, a yaha a yowana goɗɗo, a annda bo dow hoore ma ɗum woni. Ngam man a gasna, to a heɓi ma, Allah on hokki ma. Ngam banni Annabiijo yecci. To a heɓaay bo, a gasna, nonnon Allah waɗi o riskuwel ma may. Ngam Annabiijo wi'i, "Yujma'u ahadukum fi batni ummihi 40 yawman, summa yakunu alaqatan misla dhalika, summa yakunu mudghatan misla dhalika, summa yab'asu Allahu ilayhi malakan fayaktubu ajalahu, fayaktubu amalahu wa rizqahu wa ajalahu." Allah on yerɓi malaa'ikaajo yaha winda daga a waraay duniyaaru ɗo, o winda risku ma. Ɗo ko moy waɗi, goɗɗo no halliri pat, ko Allah hiiti a heɓan no a heɓan. Walaa mo foti haɗe. Ko o moy on. Ngam man to o wi'i o haɗete ma, sey o maaya ngam maajum. Allah on hiiti ɗo a heɓan. Ɗum yaha ɗum nasta haa juuɗe konneejo ma, o yiɗaa ma fa, o wara o liina ma. Allah waɗi ɗo ɗum risku ma. Ngam man nyande Allah waɗi riskuwel ma ɗo ngel walaa ko, to shikenan, ta felu ko moy. Allah may arti windino daga haa ton. Wa nyande kaza kam a nyaamata. Ngam walaa goɗɗo foti waɗa a nyaama man. To a yahanno goɗɗo on hokkanno ma nyamdu man, wurtan haa maako a nyaama ma, ko a yaha a tawa timmi, ko a yotta on luura, o fartan ma. Allah hiiti hande ɗo ka a nyaamata ma. Ngam o arti o windi daga ajal, kanjum waɗi Annabiijo wi'i yimɓe te'a rewɓe nayo man. To te'i bo danyi danyina. Nyandere feere kam Allah waɗi risku ma ɗo a nyaamata no. Amma dalila hande bo ɓinngel ma, kanyum ka nyaaman, dalila ɓinngel go sey a nyaama. Nyandere kaza bo a nyaamata, dalila risku debbo ma ɗo, sey a nyaama. Pat risku ɓikkon ma be rewɓe ma man pat haa juuɗe ma warirta. Ɗum pat Allah nyobbi hokki ma hande. To hande kam, an ka a nyaamata no, dalila debbo ma a nyaama. Jango bo a nyaamata no, dalila ɓinngel ma a nyaama. Faɓɓi jango a nyaamata no, dalila debbo feere a nyaama. Faɓɓi jango a nyaamata, dalila ɓinngel ma a nyaama. An kam, riskuwel ma may ɗaggungel, a ɗon nyaama riskuuji tan. To, ngam man, yimɓe gasna ɗo man ɗon daga ajal ko a heɓata kam. Be ko heɓata ma kam pat windaama. A shaqiyyun am sa'idun, kanjum on tokki. Kanjum ɗo sakkiti haa to, kanjum malaa'ikaajo mai windata ragare. To o windi, waato kuugal man, o windi risku, o windi ajal, sey o winda waane ɓii waane ɗo ɓii yiite daga wakkati man. Ko waane ɓii waane ɗo ɓii aljanna. Kanjum Annabiijo wi'i, "Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nnaari hatta ma yakuna baynahu wa baynaha إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخل الجنة. Kadi salorin moodiɓɓe heftugo wane mbi aljanna. O ɗon huwa kuuɗe yimɓe yiite, ko moye ɗon yi'a mo, ɗon anndi o kam o meeɗay kuugal bonngal. Kuuɗe yimɓe yiite tan. Amma deftere arti no jaali dow o ɓii aljanna. O ɗon huwa banni haa yotta fa, lutti o huwa kuuɗe yimɓe yiite may saalay haa fakande banni o nasta yiite. So o waylita o huwa kuuɗe yimɓe aljanna. O maaya o nasta aljanna. Ɗo hulnay na? Duuɓi o ɗon huwa kuuɗe yimɓe yiite fa, saalay haa fakande ni, o nasta yiite man. O waylita. Allah arti yiite o ɓii aljanna. No a waɗata? Wakkati en gootel, o huwa kuuɗe yimɓe aljanna ma o nasta. وإن رجلا ليعمل بعمل أهل الجنة. O ɗo bo o ɗon huwa kuuɗe yimɓe aljanna tan, inji Annabi. Haa lutta hakkunde maako be aljanna saalay haa fakande ni. فيسبق عليه الكتاب, deftere arti no jaali dow maako, asee o ɗon nder nastooɓe yiite. O ɗon huwa kuuɗe yimɓe aljanna, o ɗon huwa kuuɗe yimɓe aljanna haa lutta haa fakande ni o nasta aljanna. Allah arti yiite o ɓii yiite. O waylita o huwa kuuɗe yimɓe yiite man tan, o maaya o nasta yiite. Allah reeni en, Allah foondu en be sawa.